Un orage exceptionnel a frappé Paris ce mercredi 25 juin 2025. Des pluies intenses, des rafales à plus de 115 km/h ont été mesurées. Des cas d'inondation ont été reportés, et après l'orage, d'importants dégâts sur la végétation, notamment ici, dans le boulevard Excellence, avec cette vidéo de Kevin Flory. N'hésitez pas à vous abonner à Alert Temps pour avoir les prévisions météo, et aussi les rétrospectives sur chaque événement météorologique intense en France.